Dicho esto, por el racin de momento, más nada que decir. Esperar a ver si esta semana, a ver el viernes las noticias que tenemos sobre ese grupo y a ver si se produce alguna alta más. Y en otro orden de cosas, al igual que la Federación del Señor Villar, hay otro que bien baila y me estoy refiriendo al fútbol modesto. Ya que los representantes de los clubes de fútbol de la comarca están preocupados por el incremento del pago de la mutualidad al que tendrán que hacer frente antes del comienzo de la competición, al contrario de lo que les había comunicado el presidente de la federación, don Carlos Meana, que debe estar atornillado al sillón, o no sé quién coño se lo aguanta, para que no pueda levantarse. Y en el plenillo celebrado en Ferrol el pasado día 27, el presidente Carlos Meana comunicó a los clubes que solo se incrementarían las cuotas de la mutualidad de futbolistas en un 5% de la categoría cadete para abajo. Sin embargo, esta semana pasada se ha podido comprobar que los únicos que nos suben son los infantiles. y de ahí hacia abajo, porque los demás, incluidos cadetes, registrarán un aumento con respecto al pago de la temporada anterior. La tercera y la segunda autonómica pasan de 85,25 euros a 89,27, una cantidad que les parece excesiva a los representantes de las entidades y más cuando el máximo mando del fútbol gallego les había comunicado lo contrario. O sea, les había mentido como es normal en él. Por este motivo, para el próximo martes, a las 20 horas, en la Asociación de Vecinos de Santa Cecilia, se va a llevar a cabo una reunión de la Junta Directiva de la AFACO, a la que se espera que también acuda la AFAFE y la de la AFAF de la Coruña, para intentar hablar sobre el tema y estudiar las medidas a adoptar para comunicárselas a los clubs a los que representa. Dada la importancia del tema, se exige unha respuesta máis e máis a cita en a que poden plantearse unhas medidas, medidas de presión. Hai que destacar que en la Coruña o plenillo está marcado para o 12 de julio por lo que todavía tendrá que ser informados as entidades sobre este asunto. E añado yo, confieso que en la actualidad non lo sé porque hace unos años que estoy separado de todo ese mundillo en el que me tocaba entrenar, tocaba porque quería. E a pesar destos de aumentos que já se producían, tengo que decir que ahora mismo no sé si se sigue dando el caso, pero que a pesar de los aumentos del coste de la mutualidad, no se pasaban reconocimientos médicos, al menos a jugadores cadetes y juveniles, Sino que se llevaban a un doutor en concreto o a otro, al cada uno al que quisiera, todas las fichas juntas cubiertas con autorización de sus padres, los padres de los jugadores, y las firmaba todas juntas. No sé si ahora sigue siendo lo mismo. pero eso era el método que la federación utilizaba. O sea, todo el mundo estaba bien de salud y el médico no los veía, bueno, no sé si llevaban puesta la fotografía, pero que no reconocía a ninguno de los jóvenes, hace siete, ocho o nueve años puedo dar fe cuando y donde quieran. Y con esto, por hoy, terminaremos deseándoles. Que pasen una feliz semana porque espero que el sol vuelva a aparecer. Y eso es lo mínimo que se puede pedir en pleno mes de julio. Gracias por estar ahí, sean felices y hasta la próxima semana a ver cómo queda lo del grupo del Racing y los posibles, las posibles incorporaciones que, a poder ser, y, y si hay más, mejor, pero como mínimo que sean. las tan ansiadas por Juan y José Veiga, de gente que conocen y en la que confían para empezar la, la pretemporada, llevar a cabo sus partidos amistosos e intentar el salto a la segunda división, a que creo que es la que corresponde. Repito, muchas gracias, muy buenas tardes y hasta el próximo lunes.